Yadnya nimadya ka. Inggih. Malih ngawewehin baos kadi linggih Ida Sang Hyang Indra. Ri sajeroning maosang indik yadnya sane katur, inggihan punika pah-pahane nista madya utama, ne mangkin aturang Ida, yadnya sane madya pacang katur. Katur olih krama. Inggihan punika yadnya utawi upacarane sane katur olih para pertakjanane, para baktane. Miyane kuala nganepi. Awinane kabaos madya inggihan punika indik prabea sane pacang katelasang ri sajeroning nangun yadnya punika wantah ja saderana punika kabaos. Sida katur antuk ipun. Sakasidan. Sane panak utama sri sajeroning yadnyane punika wantah ja prabea sane saderana, wantah ja sida genep makasami. Sakatahing sane patut ri sajeroning parikaramane punika. Krama lacur yadnya alit sane katur. Kadi baose wau, inggihan punika pah-pahane wantah ja nista madya utama, ne mangkin sasidan-sidan pamekas kramane pertakjanane ane tuara, yadnya ane nista sida katur. Diastu alit pisan. Yadiastun kiri sajeroning nangun yadnya punika wantah ja sida antuk alit pisan nangunang yadnya. Nah. Suksmane patasami. Tanpa bina wiakti kautaman yadnyane punika yadiastun nista. Pateh sakadi utama pikenoh yadnyane punika. Antuk katur manut kawit. raga. Wantah kadi asapunika kasayuwaktiané pisan ri sajeroning pacang nangun yadnya, awinang sampunang jejeh nangunang yadnya, duaning yadnyané punika sida kamargiang manut kadi raga sinareng sami, nista, madya, lan mautama. Niki yadnya. Sané iwang. Kadi asapunika sida antuk titiang midartayang mungguing yadnyané, né mangkin kabaos yadnyané punika iwang. Nangun yadnya. Mapi, mapi. Pét parade ritatkala i pratatjana utawi para baktané pacang nangunang yadnya, mapi-mapi raris rikala punika. Raga sugih. Mapi tiwas. Bilih-bilih raris nyungsang yén rasa-rasayang pamarginé utawi pidabdabé kalaning nangun yadnya. Duaning i déwék sugih mapi-mapi tiwas raris kalaning mayadnya. Raris nangun yadnya alit. Riantukan mapi-mapi tiwas nika sané ngawasanayang rikalaning nangunang yadnya, wantah ja sida antuk nangunang yadnya sané alit pisan. Mangda nelas. Sang akedé. Bacakan yadnya sané paling nista inggih punika alit pisan nangun yadnya. Mangda diri sajeroning panelasang nangun yadnya utawi prabeyané, mangda akedik punika nelasang. Sané lacur mapiwibawa. Aduh, Déwa Ratu Agung. Né mangkin baosang malih rasa-rasa nyungsang pisan puniki pamarginé. Riantukan iraga wantah janak lacur utawi tiwas, mapi-mapi lantas wibuh, mapi-mapi sugih rikalaning mayadnya. Né alit kémad katurang. Napi awanan kabaos mapi-mapi duaning déwék wantah janak tiwas? Metu raris rasa kémad ri sajeroning pikayun rikalaning mayadnya. Raris nangun yadnya luih. Rasa-rasa ten jengetekin ri sajeroning daging padéwékané raris purun. Nangun yadnya sané mautama, nangunang yadnya sané luih ageng pisan. Yadnya puput ngadol cerik. Garang utang. Aduh, Déwa Ratu Agung. Duaning pangkah ri sajeroning pikenehan nutin anaké ané sugih, kalaning nangun yadnya, yadnya agung sané katangunang. Nika kawinan akéh telah prabea, wusan makarya, wusan mayadnya, rereha raris ring pegawé LPD-né.